Que estás en casa, ¿eh? Yo creía que eras de... Iván. Marcos. 6-5, perdón. A ver, no sé si igual por ahí. Para un sueldo. Esta cosa es la triple 15. La triple 15. Caballito blanco. Siempre por eso. El directo se vio mejor. Cuando fuera solo lo que sabe. Eso antes lo dijo uno, uno malo jugando con uno que es muy bueno, que vale mucho, y otro igual. Y la música malo. No sé, tío, pues yo no. No, pues de lleno, de lleno, de lleno. No te lo voy a pedir más así, ¿sí? Es que no lo El equipamiento de las patas. Uno y medio, sí. Uno y medio, es uno y medio. Quiere decir, ¿quién tiene que poner el límite? Yo tengo una de veces. Voy a cambiar. Metemos cuatro.